Pero awe nos ta kina prinsipalmente pa selebrá 75 aña. I e 75 añanan aki di biblioteka lo no por tabata posibel sin su hendenan. Se no ta un edifisio di un piso. E hendenan ku ta traha dia den dia for sino ku a kuminsá 75. Awe biblioteka ta di fiesta. Nan ta selebrá 75 aña di eksistensia. Minister President komo tambe Direktora Astrid Britten ta konta nos mas di e logro aki. I nos ta kontentu ku esei i nan a duna bibliotek tambe un rekonosementu awe mainta pa nos trabou ku nos ta hasi den komunidat unda ku bo ta pa tur hende por bini pa atkirí konosementu i tambe e ta un lugá públiko no tin manera laga bisa ningun opstákulo pa ningun hende drenta akinan. Akseso liber na informashon. Banda di e parti laga nos bisa públiko nos tin tambe e parti ku nos ta konservá nos herensia kultural, loke ta hopi importante tambe. Resientemente, aña pasá pa ta eksakto, nos a lansa tambe nos plataforma digital usando Internet Archive ku ta Kolekshon Aruba. Bo ta mira ku e parti di ku bo ta duna servisio ta tambe ku e parti teknológiko tambe ta kuminsá hunga un ròl masha grandi mes. I kontento tambe ku semper miembronan di prensa ta sostené trabou di bibliotek. Mi ta kere ku ta un ròl hopi importante ku boso tini. Aki un siman, un siman i mei, mi ke sa boso dia promé di sèptèmber tin dia di prensa ku nan ta selebrá aki na Aruba. Anto nos ta kontentu pa esei i ku semper nos ta haya e rekonosementu tambe i e atenshon pa por mustra e programanan ku nos ta bin ta ofresé na públiko di Aruba. Wèl, awe nos ta kina na Biblioteka Nashonal di Aruba pa selebrá 75 aña di biblioteka, un momento hopi importante pa un instituto sumamente importante. E ta un instituto kaminda ku di chikito nos ta trese hóbennan, nos muchanan i hóbennan pa ekspandé nan konosementu, pa ekspandé nan sabiduria, nan inteligensia i e duna nan e sosten ku nan tin mester. Mirando pa futuro, pasobra ku e instituto aki lo keda hopi aña mas despues ku nos mes no t'ei mas, nos ta mira e trabounan ku nos ta hasiendo di digitalisashon, e proyekto di e-government di gobièrnu, Mas i mas nos bai digitalisá e prosesonan i e ora nos kier stimulá mas hende pa bin biblioteka pa akinan por wòrdu yudá. Ya kaba tin hende, por ehèmpel, ku pa bo apliká pa bo pasport bo tin ku hasi el online so. Anto tin hende ku no tin akseso, no tin kòmpiuter òf no sa kon pa hasié, nan por bin biblioteka, biblioteka ta yuda bo e ora. I esei nos kier pa akinan bira e sentro kaminda ku tur hende ku mester di un ayudo por bin akinan, nan ta yuda bo ku pagonan digital. Ku e hasi bo sitanan i tur e otro servisionan di gobièrnu i ya tambe den sektor privá ku lo wòrdu digitalisá. Tur e empleadonan ku a traha i ta trahando akinan, pero prinsipalmente gradisí nan pasobra ta nan amor, nan dedikashon, nan pashon ta loke ku ta hasi e biblioteka un éksito manera ku e ta. E ta un lugá kaminda ku muchanan ta bin buska nan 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 informashonnan, nan bo por bisa ya desaroyo, pero tambe tin hopi hóben ta bin. Pasobra ki nan ta safe, pasobra ki nan ta trankil i ki nan nan por traha riba nan lèsnan etsetera i esei ta hasi biblioteka aun mas espesial. Un pabien na tur esnan ku ta laborá akinan, danki di kurason i ku Dios bendishoná bosonan kada un pa por sigui ku e trabou grandi aki. Awor biblioteka ta asina grandi i kla pa drenta den un era digital. Ami ta Marco Espinosa hunto ku Benny Lee. Nos ta e promé den notisia.